сылдьабын. Биэс саастаахпын, биэс оҕолоохпун, сиэннэрдээхпин. Инньэ гынан бу туохха компанияҕа уже туох киһи кэлбитин сөп эдэр оҕо буолбакка диэн курдук. Уонна биллэн турар бу биэһэн сааспарбына очень много накопилось диэбит курдук. Мин доруобуйаҕа кэллим бу компанияҕа сөп. Бэйэм буоллаҕына ситиһикпин 2007 сылга бу сетевой компания диэн аан бастаан истибитим. Уонна сетевой компанияҕа кэлбит киһи холобура үчүгэй баайдык барытын ситиһэн, бары хайысханы барытын сатаатаҕына кырдьыктыы олох үрдүк таһымҥа тахсар эбит диэммин аан бастаан онно билбитим. Сетевой компания масштабын, то это наһаа элбэх куораттарынан сылдьыбытым. Ити Джон Максвелл, Брайан Трейси диэн ити американскай спикердары илэ, илэ бэйэлэрин көрөммүн кинилэртэн элбэх үөрэҕи ылбытым сөп. Араас куораттарынан батыһа сылдьаммыт истэр этибит. Инньэ гынан бу сетевой компания үчүгэйин 2007 сыллаахтан ыла билэбит сөп. Гынан баран сорох туох туох хабылаана компания ити биллэрин курдук араас схемалардаах дии ити бизнес туохтара маркетиннара ыарахан баай буолар эбит сөп. Инньэ гынан ол компаниялар элбэх элбэх билиини ылбытым гынан баран бу маркетинг планы наһаа ыараханыттан тохтоон хаалбытым. Уонна эбиитин өссө доруобуйабар эмиэ улахан туох кэһиллии тахсан, олох балыыһа киһитэ буолан хаалбытым. Кыра оҕо эрдэхпиттэн постоянно балыыһаҕа сытар этим, постоянно ол быраасчы уколлар, системалар олох ааттарын иһин олох үчүгэйдик билэрбит сөп. Онтон туох даҕаны оннукча ол дьиҥинэн маннык санаан көрдөххө, бу эмтэн үтүөрэрбит эбитэ буоллар, биэһэн сааспар кэлэммин ол хаҕа үчүгэйдик эмтэнэн-эмтэнэн бараммын доруобай киһи буолуохтаах этим буолаа дии. Онтон сылтан сыл аайы мөлтөөн, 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 дьэ случайно бу туох Global Trend компаниятын бу бальзамнарын миэхэ аан бастаан телефонунан кэпсээбиттэригэр күн бүгүҥҥэ дылы ол кыыспар олох олох били сиргэ дылы бокулуон диэбит курдук. Ол аата мин бэйэм уонна ылыммыппар махтанабын. Бу информацияны истэн бараммын, мин били кириэс туруоран хым-я, онну маннык дии сылдьыбаккабын сразу ылынаммын иһэн саҕалаабыппыттан олох наһаа олох муҥура суох бэйэбэр уонна ол кыыспар олох махтанабын. Тоҕо итэхинэ бу бальзамы иһээт даҕаны биллэн турар да сразу же результат ылбатаҕым. Сорох дьоннор буолаҕына олох били хибилиин истибит, төбө мин иһэн хибилиин үчүгэй буолабыт диэн өйдүүбүт. Ону киһи барыта билэр, против природы не попрешь диэбит курдук. Сөп тоойотохуна хас биирдии киһи организма, киһи органа, киһи клеткалара бэйэтэ восстановись буолар бириэмэлээх. Ол иһин биһиги төһө да баҕарбыппытын иһин биһиги ол биир-икки күннэн үтүөрэр кыахпыт суох. Но если бу бальзамнары биһиги олох сөптөөхтүк уонна ити этиллибитин курдук ыйтан ый аайы, сылтан сыл аайы иһэр буоллахпытына, кырдьыктыы хроническай ыарыыларбыт вообще сүтэн хаалаллар эбит. Итини былаана мин тугум туоһулууруй диэн до и после диэн көрдөрбүтүм. Мин холобура былаана бэйэм бүөрбэр булаана таастаах этим, песоктаах этим, пиелонефриттаах этим, маткабар была миомалаах этим, ана операциялаахпын, ол операциям постоянно ыалдьар, постоянно мэйим эргийэр, аварияҕа түбэспитим, тоноҕоспун өлөрбүтүм, сүнньүбүн өлөрбүтүм, короче, олох били этэргэ дылы маннык истэн-истэн уа киһи инбэлиит күүдүөхтэригэр дылы дьэ оннук курдук диагнозтаабытым сөп уонна постоянно бэйэм бэйэбэр укол бэринэр буолбутум сөп оннук эмтэн зависимай буолбутум дьэ уонна бу продукцияны билэн бараммын иһэн бараммын баара суоҕа балтараа эрэ сыл иһигэр бу диагнозтарым барыта сүтэн хаалбыттара олох остуоруйа курдук кырдьыктыы сөп инньэ гынаммын бэйэм бу туха офиска бу продукция эрэ туһуттан кэлэммин Аан бастаан дьэ онно кырдьыктыы бу көмөлөһөрүн, хайдах көмөлөһөрүн өйдөөммүн, өссө мантыкпыт биһиэхэ хаччы аҕалар эбит диэммин дьэ били кыргыттар кэпсээбиттэригэр онно өйдөөбүтүм. Мин бэйэбэр көмөлөһө сылдьаммын, атын дьоҥҥо көмөлөһө сылдьаммын, өссө бу дохуокка тахсыахпын сөп эбит диэн. Инньэ гынан открытие курдук буолбута. Хотя сетевой бизнес диэни үчүгэйдик билэр буоллаҕым дии. Инньэ гынан биир сыл иһигэр биһиги карьернай лестницалаахпыт. Олор биир сыл биир күнүнэн менеджер диэн уровень оҥорбутум, биир ыйынан бронзаны оҥорбутум уонна ровно биир сылынан төрөөбүт күммэр диэммин олох сыаллаан, соруктаан тураммын сереброну оҥорбутум. Инньэ гынан быйыл бор-босхо быйыл була уже күһүн буолла бу ааспыт күһүн наһаа үчүгэйдик бор-босхо бу компания биэрбит тугунан путевкатынан. Путешествие баран кэллим. Толук хаһан киһи олох били кырдьыкты ама маннык бу мин бу хиджабын бу хаама хиджабын дуо диэн ити ол омук сиригэр тиийэммин да наһаа үчүгэй биэһэн сылы быһа араас тэрилтэннэн үлэлээн куһаҕаны олохтук үлэлээбитим син туохха детсадка да үлэлээбитим туохха детшаҕа да үлэлээбитим биирдэ даҕаны Надежда Константиновна эйиэхэ бу бор босхо путевка диэн холоро ханна да оһуох этэ Бу манна былаана баара оҕо биир сыл иһигэр компания оннук бэлэх уурда. Инньэ гынан бу компанияҕа кэлэммин элбэх баай өссө дьону кытта билсистим. Сөп онно маннык диэн өйдөбүл баар эбит. Киһиэхэ былаана успех, успех бу счастье диэбит курдук сөп. Гынан баран успех хорохторго былаана олору төһө да званиены биэрдиннэр, дьэ ынырыктаах олох этээһинэн туох бөҕөтө хамнас бөҕө, но вдруг бу киһиттэн онтугатын барытын сотон кэбистэххэ, бу киһи хайыан сөп тостон хаалыан сөп диэбит курдуктар барытын сүтэрэн хаалан кыайан тахсыбакка хаалыан сөп онтон бу киһи иһигэр уже бу кини бэриллибит энергията бу кини туох баар энергияны бу туох баар тугу барытын тутуһан хайдах диэххэ били санаатын түһэрбэххэ салгыы барар буоллаҕына дьэ ол баар кырдьыктыы олох счастливай дьоннор диэн сөп мин оннук дьону манна көрсөн турардаахпын кинилэри кытта наһаа үчүгэйдик Казахстаҥҥа бииргэ айаннаан кэлбиппит бу дьоннор буоллаҕына бэйэлэрэ улахан баайы эмиэ туспа дьарыктаахтар этэ но ол дьарыктара эмиэ биир бириэмэҕэ суох буолан хаалбыттарын кэннэ кинилэр олох с нуля бу именно сетевой бизнескэ кэлэннэр наһаа үчүгэйдик тахсан иһэр манна семейнай пааралар бааллар сөп кинилэри кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын баһаалыста Ариан уонна Маргарита Дьэ уонна кинилэр бүгүн эһиэхэ бу сетевой компания хайдах кэлбиттэрин туох результат ылбыттарын кылгастык иһин иһигэр дьэ билиһиннэриэхтэрэ Түгэннэр.